Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari Minggu 30 hari bulan 1 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Program Berjual Barang Keluarga Malaysia PJKM ti dikerembai ke ngagai kandang menua pesisir ulih ngurang ke belanja hidup rakyat ti kurang penatai pemisi ianya ngasai ke rega barang ti murah agi ari rega ba market. Sapin Menteri Energi ngau Pengeraja Asal Datu Ali Biju madah nengah program tu mensia mayuh ulih ngagak perambu dulu sebedau meli serta ngatur belanja sida. Kita memang nak supaya semua bantuan-bantuan tersebut sampai ke peringkat akar umbi. Sebab itu kita pergi ke peringkat yang paling menyentuh ataupun yang paling dekat dengan pengguna-pengguna dengan rakyat jelata. Maksud kerja tu udah programnya di Pasar Kabung, Datu Ali Megak Kaban Parlimen Seratuk Madah, dua agi program kesama dekat di pejalai ke di Seratuk, ianya di Krian ngau Kelaka. Ia ngarap ke perintah ulih ngatur programnya ngasuh agi dudi hari la. Mensi mayuh ke ditanya pengarang berita megak berterima kasih laban ulih ngasai ke rega barang ti murah agi ari baka selama baka berau, tepung gandum, telur manuak ngau minyak makai dalam kambut. Harga sangat berpatutan sangatlah, dapat meringankan, memang murah lah. Memanglah bagus lah kalau macam ini selalu memanglah dapat meringankan beban kami di Kabong tu lah. Perlu diperbanyakkan lagi barangan untuk jualan keluarga Malaysia ini sebab bilangan barangan yang kita jual pada yang mereka jual pada hari kemarin dan hari ini agak terhad dan tidak begitu banyak bilangannya. Program dua hari megak dipasuk gerempung orang berikan kandang Kabong tinyual ikan hidup ngau rega ti patut. Pada hari ini kita akan bagi harga kasih sayang. Stoknya memang mencukupi lah untuk program ini. Hadir sama. Berbangunnya program berjual barang keluarga Malaysia ke diatur ba Pasar Belaga dikarap meri peluang ngagai orang ba kandang durnya ngasai ke rega barang ke diguna nintiang hari ngau rega ti murah agi ari baka selama. Dari harga asalnya. Jadi saya percaya ini akan memberi manfaat kepada penduduk luar bandar yang jauh di pendalaman seperti di Pekan Belaga ini. Maksud kerja kutuk Kaban Parlimen Ulu Rajang, Datuk Wilson Ugak Kumbong lebih ti nemuai ngabas program berjual barang keluarga Malaysia ke diatur bak tebing Sungai Belaga begulai ngau Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau Perkara Pembeli Barang KPDNHEP Pampang Kapit. Ia megang harap ke Menteri KPDNHEP Datuk Seri Alexander Nanta Linggi ulih nyadi ke programnya diatur nintiang bulan ngambil rakyat ulih ngasai rega barang murah 20% ari market bukai serta ngerembai ke programnya ngagai sekedak kandandur ke bukai titik pegai Parlimen Ulu Rajang. Program PJKM ke diatur KPDNHEP Pampang Kapit begulai ngorakan strategik VE Fresh Mart Belaga diatur pengelama 2 hari ianya hari 6 ngau hari Minggu belabu hari pukul 9 pagi nyentuk ke pukul 2 ngalih hari. Naka kemari lebih 1.6 juta igi teluk manuk dianjung ngagai kedai ke dibuka nintiang hari. Direktur Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau Perkara Pembeli Barang Sarawak, Datuk Stanley Tan madah, nitih ke report unit penyaga stok barang pemakai Kuching, bisi nerima 785,304 igi teluk manuk, ditangkan ke Sibu 710,000 ngau market di Miri nerima 96,000 igi teluk manuk. Berjaku bas bengkah penerang yang madah ke Miri ngau Limbang ti suntuk teluk manuk berduduk hari peminta ke cukup mayuh lebuh ti dekat ngintu pengerami Tahun Baru Cina. Kelimparinya mensi mayuh ti meli barang bak penyampau ti endak patut megak ngujung ke suntuk teluk manuk bak kedai. Datuk Stanley madah bala pemekal di Kuching, Sibu ngau pelilih menua kebukai udah diasuh nyedia ke penyampau teluk manuk bakal selama. Ia megak merik jamin penanggul suntuk teluk manuk bak market di Adang ulih terputar dalam kandang berapa minggu ti dekat datai. Servis bank ti disedia ke Bank Rakyat nyentuk ke menua pesisir ngau menua ulu dekat mantu perintah menua Sarawak ngemansang ke ekonomi bak kandang dornya. Menteri Bak Upis Menteri Besai ke bagi Parlimen ngau Undang-Undang Datuk Seri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah Tuk setipak ngau juluk ati perintah menua ti dekat mantu rakyat pasal pengawak berkaul ngau bank di serata Sarawak. Datuk Seri Doktor Wan Junaidi madahka servis bank endang beguna bendar ngagai orang di menua pesisir ti deka nyimpan duit enggau ngulih lon dagang. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita udah ti bejadi Servis Rakyat Access enggau Ar-Rahnu Exchange di Lundu. Iya ngarapka servis nya deka meri penguntung enggau ngemudahka 36,000 iku orang di Lundu ti deka bejalaika mayuh bengkah pengawa bekaul enggau bank. Ba pengerami nya, Bank Rakyat nyerahka sekeda bantu dikena ngelempungka belanja orang dagang enggau raban asnaf di Lundu. Perintah Menua Sarawak udah ngebendarka skim ngemesaika Kampung Sungai Ladong di Sebuyau. Menteri Utiliti enggau Arus Penyambung, Datuk Julaihi Narawi madah, Opis Tanah enggau Survey udah nukukka taba ti bulih 11 hektar dikena bejalaika projek nya ti beungkus 17 juta ringgit. Datuk Julaihi Narawi ke mega Kaban Kunsil Negeri Sebuyau madahka ungkus nya nyerangkum pengawa nyediaka infrastruktur baka jalai alun, kuasa karan enggau ai sereta sistem parit simen. Projek nya dipejalai udah ti berundingka penyampau orang ba Kampung Sungai Ladong ti majak betambah sereta begunaka kanan endur ke baru ti engkeman enggau pemansang Sebuyau ti nyadi sebuah pelilih menua. Nya alai iya ngarapka orang ba kanan endur nya begempung ngemujurka projek nya ti deka dipejalaika enda lama agi. Iya mansutka jaku tu ba pengerami makai selamat ke tanda pemujur Gabungan Parti Sarawak GPS ba Dun Sebuyau enggau pengawa ngangkatka Sebuyau nyadi sebuah pelilih menua ke diatur di Sebuyau. Datu Julaihi udah nyadi pengari rayat ba Dun Sebuyau pengelama 5 penggal iya nya kenyau ari taun 1991 lalu kala nyadi penulung menteri sebedau ti dipadu nyadi menteri ba penggal tu. Ngenang pekara bukai, Menteri Utiliti enggau Arus Penyambung Datuk Julaihi Narawi madahka Palan Transformasi Menua Pesisir RTC Sampat di Sebuyau deka dikemansang nyadi hub digital mini ti nyadi langgur tumu dikena nyungkak pemansang pengawa ekonomi ba kandang Tebing Tasik. Datu Julaihi madahka RTC Sampat ti disikap enggau palan alai bejual, palan alai ngelumu asil betanam betupi enggau asil berikan sereta palan alai belelak enggau berubat tauka RNR. Tegal nya Datu Julaihi madah deka ngatur aum begulai enggau kompeni ti nyediaka arus penyambung ba bulan baru tu ila endur nentuka utai ke diguna ba hub nya. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngabas RTC Sampat begulai enggau Opis Penyambung enggau Multimedia Malaysia MCMC sereta Opis Multimedia Sarawak SMA. Berebak nya, Direktor MCMC Sarawak Adiman Ajem madah 11 buah tiang arus penyambung ke baru benung digaga di Sebuyau dikena ngangkatka pemanah arus internet ba kandang menua pesisir. Projek nya udah berengkah dipejalaika ba minggu siti nyen kemari, 9 ari 11 tiang arus penyambung nya didirika MCMC ngena ungkus 5 juta ringgit ke siti tiang ti deka nyediaka line 4G. 3 agi tiang benung didirika Opis SMA ti nyediaka line 3G. Naka ke diatu, kandang Sebuyau bisi 10 iti tiang arus penyambung ti nyediaka arus internet line 3G enggau 4G. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pembeli Barang KPDNHEP Pampang Sri Aman udah nyita 850 kilogram minyak makai dalam kambut lebuh ti bejalaika operasi ba Bandar Simanggang kena hari 5 tu tadi. Siku lelaki ke berumur 28 tahun ditan ketegal nyelalai barang ke dijaga rega ianya minyak makai bersubsidi. Kepala Pemesai Penerit Adat KPDNHEP Pelilih Sri Aman, Alreza Wani Abdul Razak bak sebengkah penerang madah, lebuh operasi ti dipejalai ke kemari, sidak terpedak ke sebuah kereta four-wheel drive ti nyelai ulah, ngujung ke sidak entudi kereta ti ngetu bak belakang sebengkah kedai. Hasil ke diperesa, kereta bisik mai minyak makai sekilogram sekambut ti dilalai dalam 50 kutak serta dekat diengkah bak store sebengkah kilang ngagak barang pemakai. Deriba ngau pemantu ia udah ditasat hendak mujur nunjuk ke sebarang dokumen ngempu barang ke dijaga rega minyak makainya. Lelakinya dekat dipansik ni ke peraturan 3(1) Undang-Undang Nyaga Barang tahun 1974 ngau Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961. Pansik ke siliak dekat dipejalai ke KPDNHEP ngau dekat didawa ni ke Seksyen 22(1) Akta Kawalan Bekalan 1961 Pindaan 2015 ianya dekat kena hukum hendak lebih hari sejuta ringgit tau ke jil hendak lebih hari 3 tahun tau ke kena tinggang 2 bengkah hukumnya enti semak ditemu salah. Penau enggau pengelandik orang ba Rumah Panjai Tapang Ujan, Ulu Ibus Mudung di Saratok pasal chara ngena perengka kena madamka api udah mujur nyelamatka rumah panjai sida ari ti angus. Tiga iku orang di rumah panjai nya sikar sereta landik ngena tiga perengka kena madamka api bansa debu rangkai dikena madamka api ti nganguska dapur ba siti bilik. Sida nerima kangau ari mensia mayuh pasal penusah tu urung pukul 6:21 minit lemai. Seraban orang ari Balai Bomba Saratok ngesah palan penusah. Asil pansik perengka ke angus iya nya baka jemari dapur lalu soket karan udah dipadamka orang ba rumah panjai nya. Raban bomba meresa endur nya dikena nentuka api udah dipadam enggau lengis sereta likun. Rumah panjai Tapang Ujan diwan 150 iku orang ari 26 buah pintu bilik. Lalu takah rumah panjai ari Balai Bomba Saratok iya nya 32 kilometer. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu suah nuchi jari ngena ai enggau sabun tauka hand sanitizer kena nyeliahka penyakit COVID-19 ari ti berampit. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.